Omuntu oyemerera habi aine kuruga. It makes not going on in town. In Can't Kampala. do it can't All the do cameras videos. are occupied, preoccupied. The It IGPs can't are do poor. interviews. I think photography, how does it do interviews? Of a big gadget, and then this one is another form, and then things are. Even you can stand them for 8 hours. We are waiting for good. Like those, if you have attended those ceremonial events, like in Kololo, they be there by 6. They tell the president comes at 4. And you're standing it. But we are almost the same. Now, like us journalists, we're waiting for someone. Up. Wake up! Salamu ya mkuu. Up. Amaziina ndi Assistant Inspector General of Police Bamunoba Ubaldo kandi ninkora nka Chief Political Commissar wa Uganda Police ninga shi omushugaanisa ninga omunywanisa wa Pooriisi n'omuntu wa buriijo. Ninkora aha nshonga ezikwatiraine n'emitwarize ya Pooriisi n'enkoragana ya Pooriisi n'abantu ba buriijo, enshonga z'amaka n'abaana, enshonga za Pooriisi n'emikorere yaayo n'okureeba ngu abapooriisi bahikiiriza omurimo gwabo ogu bashemereire kuba nibakora. Ndi omu kyanga eki ekya eki naakozire ekya Nkore ndikugumizamu na puroguraamu y'okurambura abapooriisi kandi ogu n'omurimo ogu ntandikire nyimwazyo naagutandikira omu kyanga ekya Masaka mbwenu eriizooba ndi omuri Nkore ngumizemu kubugana aba Bushenyi. Ekikuru ekindeetsire n'okurambura abapooriisi. Okubatamu omuhimbo n'okubasiima aha mirimo ei barikukora, beitu n'okwongyera kureeba ebi barikukora nibabikora bata, nibatwaza bata, emirimo nibagihikiiriza bata, abantu nibabaheereza obuheereza obuhikire, ebikwataine n'okwerinda biri bita, nibakuuma abantu n'ebintu byabo, emishango nibagitwaza bata. N'abantu nibabatwariza bata? Kakuheza kureeba ngu pooriisi yaitu ey'omuri Mbarara yaahitsya obuheereza aha bantu, yaabakuuma n'ebintu byabo. Nayo nidwija kumara ebiro bibiri nk'oku naabagambira nti ndi omuri Nkore eriizooba, ndi omuri Mbarara, hoona nyentsya ninza kuba ndi omuri Bushenyi. Omu kyanga kyaitu eki ekya Nkore, abapooriisi. Nimbanza n'okubasiima, nsiima RPC n'abapooriisi. Nibakora, harimu obutebeekana, nikwo emishango terikuburamu kwonka kandi overall tibaine nshonga bari omu kubaho kurungi. Nitusiima kwonka naija kwongyera kubagambira ngu bongyeremu amaani kandi hoona bareebukye ngu obwo obumwe obukye oburimu baabutereeza. Enshonga eyaakuba nkuru omu Western n'enshonga y'obushuma, okwiba ebihingwa n'ente, obwibi bw'ente. Nimanya ngu ekyanga eki harimu abahingi harimu abariisa, waaza eza Ibanda, Kazo, Kiruhura abo n'abariisa kwonka harimu n'abahingi. Nitufuna emishango y'abantu ab'okwiba omwani, ab'okwiba ebihimba omu masitooha, ab'okwiba embuzi, ab'okwiba ente. So nyija kushaba abapooriisi ba Mbarara ngu bareebeke ngu baatamu amaani ebintu ebikwatiraine n'obushuma baabyegyendesereza kandi baareebeka ngu abantu n'ebintu byabo byakuumwa ahabw'okuba mbwenu ekyo nikigariza abantu enyima. Hati omuntu ahingire omwani nayenda agushorome ashashure fiizi y'abaana nawe ayebaiseho. Baija baagushoroma, baagwiba ninga baagwibira omu sitooha. Omuntu atungire ente nayenda aziguze, ayeyombekye, ashashure fiizi, nawe ayebaiseho. Ente baaziiba. So abapooriisi baine kutamu amaani kuranguura ekyo baakikora n'omuhimbo kureeba ngu abantu n'ebintu byabo byakuumwa kandi abantu byababeera eby'omugasho. Omu buruuru bw'e 2026, Itwe nka pooriisi nimbanza n'okubahamiza ngu twetegire kukora omurimo kuranga oburuuru bwagyenda gye. So nimanyisa abo abari omu by'obutegyeki abetsimbire, abarikuba kuteera akaruuru n'abarikwenda kuteerwa akaruuru ngu bahurire bahamire pooriisi eyetegire kubakuuma kuranga ngu akaruuru kagyenda gye. Enamba zaitu zeyongyeire, turugire kushohoza abapooriisi ababaire nibatendekwa Kabarye Masindi, turiyo nitubareeta omu byanga ebi byona ebyetoreire eihanga kureba ngu bayongyera aha namba zaitu za pooriisi kubaasa kukuuma abantu. Eky'oburuuru, abapooriisi baitu tubatendekire na muno muno omu bikwatiraine n'enkoragana nungi n'abamahurire. Ab'amahurire nimutuyamba kuhitsyaho amakuru, kuhitsyaho ebi pooriisi erikukora omu bantu. And you are our partners, mbwenu shi twaba tutakozire naimwe nitukora n'oha? So niinyongyera kubahamisiriza ngu abapooriisi baitu nibaija kukoragana gye naimwe kandi nakyo niinyija kwongyera kukyongyeraho omu bintu ebi ndaabagambire ngu abanyamahurire baine okureba ngu baabakwata gye baakora omurimo gwabo. Kandi bahitsyeho abantu amakuru ahari ebyo ebirikuhika omu ihanga n'ebi pooriisi erikukora. Kwonka imwe ab'amahurire mbashaba ngu naimwe mukuratire amateeka kandi muhurire eki pooriisi erikubagambira. Baakugira ngu kare haazaho akavuyo kandi otakagyenda okakeetobekamu, naiwe nikaija kukutwariramu. Baateera tiyagaasi teraakutsiga. Mbwenu mutambure hamwe na pooriisi kandi muheereze amakuru agahikire. Omwe ahari okuheereza amakuru okashanga tigaabago. Okareeba omupooriisi ekirungi eki yaakora okakihaisa eriisho kandi okareeba ekibi ekiriyo nikikorwa. Nainga okabura kworeka akakuubagano oku kaatandika n'omupooriisi oku yaakora omurimo gwe kandi okenda ogende orikworeka omuntu obundi ngu ariyo naateerwa. Kwonka oija kumanya ngu obundi aine omupooriisi oku yaatwarizibwa kubi akanyigyirizibwa okashanga nawe yaaruga omu buntu omu mbeera z'obuntu. So ekyo nakyo nikibashaba ngu mube professional, mukoragane naitwe tureebe ngu omurimo ogu twaguhikiiriza gye. Olivia, Ekintu ekikwatiraine n'emitwarize ya pooriisi n'okushemera kuba neekwata abantu, abapooriisi nibavunaanizibwa kureba ngu baatwariza gye abantu. Omuntu n'obu yaakuba yaakora enshobi, naatsigara aine his or her rights must be respected. So omupooriisi tarikwikirizibwa kukwata kubi omuntu akamuteera, akamukurura ngu ahabw'okuba yaakora omushango. Omu nshonga egyo ei waagamba ei twareebire ey'omukaikuru omwe ayaabaire naakurirwa omupooriisi omu nshonga ezaabaire ziri ez'eitaka, egyo ekaba eri enshobi y'amaani kandi itwe nka pooriisi tukakijumirira. Mbwenu mwijuka hariyo abapooriisi abo bakakwatwa baavunaanibwa omu kooti zaitu za pooriisi. Twabikora oku kirikubaasika nangwa baka mbwenu mwijuka gye bakabingwa n'omupooriisi kandi twagaruka twabatwara omu kooti eya buriijo. So ekyo nikyoreka ngu pooriisi terikuhagira ebikorwa bibi, terikuhagira abapooriisi obuzahambuki, terikuhagira abapooriisi kukwata kubi omuntu wa buriijo ahakuba baine eidembe ryabo, baine obugabe bwabo. Omuntu nawe akaba yaakora omushango, iwe pooriisi orikuba noogumucwera, ashemereire kuza omu kooti, kooti ekaba niyo yaamucwera omushango ogwo. So ekyo nitukijumirira kandi ninza kushaba abapooriisi ba Rwizi kureba ngu baakwata gye abantu, ba respectinga rights zaabo kandi baabaheereza obuheereza oburungi. Nangwa ti Burengyerwa Izooba yonka, n'obu haakuba Buganda, n'obu haakuba omu matemba ga Uganda, enshonga z'amataka ziri buri hamwe. Kandi amataka gabaire amataka, abantu bareebire ekirungi ekiri omu mataka, mbwenu buri omwe naarwanira eitaka. Nshaba ngu abapooriisi boona ahi bari, baine okwegyendesereza omu nshonga ezikwatiraine n'amataka. Eky'okubanza kyabyo n'enshonga z'amataka enyingi niziba ziri civil. N'emishango ey'okushanga ngu eri civil teshemereire kuba negiibwamu abapooriisi. Kwonka omushango n'obu gwakuba guri civil, nigwija guba criminal ahabw'okuba katugire ngu waataaha omu itaka rya mugyenzi waawe, hati egyo ni criminal trespass. Eishonga yaakuba eri ey'eitaka eri omu kooti kandi hati yaazaara omushango. So ekyo kyaheza kubaho, pooriisi neevunaanizibwa kureeba ngu omushango gw'eitaka kandi gwazaara emishango endiijo, ogwo arikukyengyera mwena naateekwa kukwatwa. Waataaha omu itaka ry'omuntu, waiba eitaka ry'omuntu, ekyo pooriisi tekaakiitira eriisho. Kwonka kandi n'abapooriisi nabo tubashaba ngu. Baine okukwata gye abantu. Kandi baine okureba ngu enshonga ezo z'amataka zaacondoozibwa omu buryo bwazo. Baakoresa obukiiko oburikumara, hariho obukiiko bwa LC ahansi, hariho za LC2, LC3, hariho districts committees. Hati pooriisi omushango waagutaahamu ota waamanya ngu enshonga ezi zikagyenda zita nainga eitaka n'ery'oha? So hashemereire kuba hariho obujurizi burikumara. Then kooti ekabona kusharamu, ti police tiyo ekusharamu. So mbwenu aba police bareke kwetaasya omu mishango y'amataka kandi kyagira ngu haagira ekyabaho bareke ngu abantu baabatwariza omu mazima n'omu buringaaniza enshonga ezo zaagonjoorwa gye hatariho muntu kunyigyirizibwa. Kandi naakugambira nti police omurimo gwayo n'okucondooza ekatsindika fayiro ezi ow'omuhaabi wa gavumenti. Omuhwa gwa gavumenti yaija kugamba ati eego hariho omushango omuntu ayagwengiramu akakwatwa akatwarwa nkahi? Omu kooti. Hati omushango kuheza kuruza omu kooti, itwe polisi niguba gwaruga omu mikono yaitu. Mbwenu twena itwe na kooti we are partners kwonka hati aho kandi polisi neyo etakivunaanizibwa ogwo yaagukora yaatwara omuntu omu kooti hati kandi ebyo nibiba byaza omu baramuzi. So okukyebwa kw'omushango nikubaasa obutariga ahari polisi ahakuba polisi neija kuba yaakora ogwayo yaacondooza omuntu yaatwarwa omu kooti. Mbwenu ebyo ningira nibiba nibikorwaho za kooti etari polisi. Mbwenu shi polisi yo mukakora? Aa polisi ekakora ogwayo yaacondooza omushango gwaza omu kooti kwonka gwamara emyaka 27 gutakacuubwaga. So polisi aho nimuba nimugikyenga ngu niyo ekureetera emishango yaakyererwa. You were the one in charge. One success on the agenda is adopt the agenda with an amendment. Sir, stand up. One, two, three, makofi. Karibu wageni wote, karibu. Stand still. Good morning, sir. Police region, they are 84 in number. They are male and female. All DPCs are present. They are OCs. They are ready for your address, sir. You can take your seats.